Nie skocz od smordzilenia, nie po.
Powinien plawać pod wodą. Jak to było, nie będzie tylko to było po już tarczy za ryku prosto. Когда минуть, похлечку будет.
Ja, Fredrik har faktiskt oj, fortfarande. Vad är det du inte med det? Ja, men så. Vad han gör på mig på sin Insta så kommer det. Kira sig malo på sin Insta. Ja. Powstaje wieprzownica.